Ҫак канмалли кунсенче пирӗн ӗҫтешсем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх наградӑсем, саламсемпе ӑшӑ сӑмахсем пулчӗҫ. Анчах маларах массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ертӳҫисем республика Пуҫлӑхӗпе пӗрле хӑйсен ӗҫӗнчи йывӑрлӑхсем тата вӗсене татса памалли майсем пирки калаҫрӗҫ. Халӑх ыйтӑвӗсене татса парас енӗпе влаҫ органӗсемпе массӑллӑ информаци хатӗрӗсен пӗрлехи ӗҫӗ. Ҫавра сӗтел теми ҫакнашкал пулчӗ. Журналистсем ҫак ҫыхӑнӑва ҫирӗплетме паян мӗн туса ҫитерейменнине тишкерчӗҫ. Калӑпӑр, калем ӑстисем тӳре-шарапа ҫыхӑнма май ытларах пулмаллине каларӗҫ. Сас-хура информаци ҫителӗксӗррипе ҫуралать. Хаҫат страницисенче хӑйсен хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен тӗслӗхрен пӗр-пӗр пай администрацин пай пуҫлӑхӗ, пай специалистсем халӑха тӗплӗн ӑнлантарса парсан вӑл тем пекех лайӑх пулать. Мӗншӗн тесен эпир журналистсем пур сферӑра та пӗлмелле-ҫке. Сывлӑх сыхлав, пӗлӳ, ял хуҫалӑхӗ. А специалистсем, унта ларакан специалистсем, вӗсем хӑйсен тӗп ӗҫӗ вӗсен. Ҫавна халӑха тӗплӗн пӗлтерни питӗ лайӑх пулнӑ пулӗччӗ. Журналистсем ҫавӑн пекех хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене те хускатрӗҫ. Районсенче почта эрнине иккӗ-виҫҫӗ ҫеҫ валеҫнӗрен кашни кун тухакан хаҫатсем вулакан патне ҫитиччен кивелсе каяҫҫӗ. Почта тӑкакӗсем ӳснӗрен вара хаҫат-журнал тата хаклӑрах пулас хӑрушлӑх пур. Вулакансен йышӗ ватӑлса пырать. Ҫамрӑксене илӗртес тӗллевпе те хаҫатҫӑсем тӗрлӗ май шыраҫҫӗ. Эпир 3 ҫул каялла хамӑр хаҫатра шкул корреспонденчӗ конкурс йӗркелерӗмӗр. Ҫак конкурса кашни ҫулах кашни ял поселенийӗнчен шкул ачисем хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал та эпир пичет кунӗ умӗн ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртрӑмӑр. Паян информаци ҫӑлкуҫӗ тем чухлех, анчах вӗсенчен кашнине хӑйне евӗрлӗхӗ пур. Калӑпӑр, радио е интернет-кӑларӑм информацие хӑвӑрт ҫитерме май парать. Телевидени хыпарӗ, сӑмах тата ӳкерчӗк ҫыхӑнӑвне кура витӗмлӗрех. Хаҫатра вара тишкерӳллӗ хыпарсем. Ҫавӑнпа та пӗр информаци ҫӑлкуҫӗ теприне пӗтересрен шикленмелле мар, пӗр-пӗринпе ҫыхӑнса аталанма тӑрӑшмалла. Ҫавра сӗтел пӗтӗмлетӗвӗ ҫакнашкал пулчӗ. Михаил Игнатьев хӑйсен ӗҫне юратакан, хисеплекен журналистсем халӑх патне тӗрӗс информаци ҫитерме тӑрӑшнине палӑртрӗ. Кун пеккисене ҫеҫ чӑн-чӑн профессионал теме пулать. Ку шухӑша тӑснӑ май тӗлпулӑва хутшӑнакансем республикӑра тава тивӗҫлӗ журналист ят ҫирӗплетме ыйтрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров. Чӑваш драма театрне пичетре, полиграфире, телекуравра, радиора, электрон ҫӑлкуҫӗсенче вӑй хуракансем нумаййӑн килнӗ. Вӗсен йышӗнче республика тулашӗнчи йӑхташӑмӑрсем те пур. Хальхи йышши хӑватлӑ технологисен куравӗпе паллашрӗҫ. Акӑ калӑпӑр, Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе Билайн малашне Комсомольски, Патӑрьел, Елчӗк, Шӑмӑршӑ, Тӑвай тӑрӑхӗсене оптика пайрӑмӗн ҫыхӑнӑвне ҫитерме палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех халӑх хушшинче кам мӗнле кӑларӑм курма кӑмӑлланине пӗлес шутпа социаллӑ ыйтӑм ирттересшӗн. Никама та кунта кичем пулмарӗ. Малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Кӑҫалхи ҫул Раҫҫейпелен литература ҫулне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Республикинче, паллах, республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алӑ пуснӑ указпа килӗшӳллӗн вӑл Константин Васильевич Иванов ҫулӗ. Пирӗншӗн вӑл ҫак указ питӗ хаклӑ, пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн Константин Васильевич пирӗн енчи чӑваш. Кӑҫалхи ҫул 125 ҫул тултарать. Эпир хаҫат ӗҫченӗсем ҫак юбилейлӑ литература ҫулне, Иванов ҫулне кирлӗ шайра ирттерес тесе хамӑр енчен тӗрлӗ пуҫарусем тӑватпӑр. Вӗсенчен пӗри, сӑмахран, вырӑнти ҫыравҫӑсем хӑйсен ҫырнӑ алӑҫӗсене пӗрле пухса уйрӑм сборник кӑларасси пирки. Пирӗн хаҫат тӑваттӑмӗш хут прессӑн ылтӑн фондне кӗчӗ. Пирӗн коллектив ҫамрӑк темелле. Коллективра пӗтӗмпе 16 ҫын тӑрӑшать. Кӑҫал вара эпир хамӑр район хаҫачӗ тухма тытӑннӑранпа 80 ҫул ҫитнине уявлатпӑр. Эпӗ Красноармейски районӗнчи журналистсен ячӗпе районти, районти, республикӑри мӗнпур журналистсене вырӑс тата чӑваш пичет кунӗ ячӗпе пур кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатӑп. Ҫыравҫӑ ӗҫӗнче пысӑк та ҫӗнӗ ӳсӗмсем сунатӑп. Ҫулсерен чи ӑста та пултаруллӑ журналистсене Ҫемен Элкер, Николай Никольский, Леонид Ильин премисене параҫҫӗ. Кӑҫал унта 15 журналист ӗҫне пӑхса тухнӑ. Ҫав шутран пӗри Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Канаш хаҫатран. Ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма ҫӑмӑлах пулман. Акӑ пирӗн ӗҫтешӗмӗр Чӑваш наци радиора вӑй хуракан Роза Деменцова комисси умӗнче кӑштах ҫухалса кайнине те пытармасть. Унта комисси ларать. Сакӑр-тӑхӑр мӑшӑр куҫ сан ҫине пӑхса ларать. Хамӑрӑн ӗҫ ҫинчен каласа памалла. Эпӗ ӗнтӗ радиора ӗҫлекен ҫын ман хӑрамалла мар пек, анчах та питӗ хумханса кайрӑм, ҫухалса кайрӑм, каласа кӑтартма пуҫларӑм. Эмоцисем малта вирхӗнсе пыраҫҫӗ, сӑмахӗсем каярах ӗлкӗрсе пыраймаҫҫӗ эмоци хыҫҫӑн. Анчах та ӗнтӗ чӑнах та питӗ пысӑк савӑнӑҫ ку маншӑн. Ҫемен Элкер ячӗллӗ преми ӗнтӗ вӑл питӗ пысӑк сум, питӗ пысӑк хисеп. Ман ӗҫе ҫав пек пысӑка хурса хакланӑшӑн пурне те тав тӑвас килет манӑн. Чунра савӑнӑҫ хуҫаланать ӗнтӗ. Тата тата тӑрӑшарах, тата ҫине тӑрарах ӗҫлес килет. Куҫ хӑрать те алӑ тӑвать тенешкел, Чӑваш кӗнеке издательствин ӗҫченӗсем пысӑк ӗҫе пуҫӑннӑ. Вӗҫне-хӗрне тухма 4 ҫул кирлӗ пулнӑ. Анчах кунпа ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ вӗсем. Никольский ячӗллӗ журналистсен премине чӑваш журналистикипе пичетӗн энциклопедине пухса хатӗрлекенсем тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Вӗсем Владимир Иванович Зырянов, Валерий Петрович Комиссаров. Валерий Петрович вӑл автор та, ертсе пыраканӗ те пулчӗ пирӗн. Тата эпӗ питӗ савӑнтӑм пирӗн ӗҫсене ҫапла хисепленӗшӗн. 4 ҫул ытла эпир энциклопедипе ӗҫлерӗмӗр. Малтан каланӑ пулсан, мӗн чухлӗ ӗҫлемеллине пӗлнӗ пулсан малтанах, пӗлсе тӑнӑ пулсассӑн, хӑраттӑм та пуль килӗшме. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш патшалӑх наградипе чысларӗ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтешӗмӗр Елена Гальперина та пур. Вӑл хальтен Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ. На свете все дороги соединяют нас. Нам.